Preview. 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 Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, улуустааҕы Радость оҕо айар дьоҕурун сайыннарар киин саҕах сахпыт салайааччыларбыт диэн өр кэмҥэ оҕону кэрэ эйгэҕэ уһуйар сүдү талааннаах, айар куттаах салайааччыларбытыгар анаан биэриибит бастакы түһүлгэтин саҕалыыбыт. Киһи биирдэ бэриллэр олоҕор талан ылбыт таптыыр идэтэ үйэтин тухары сырдыкка сирдиир, тыын угар, олоҕун уһатар, үрдүк анала буолар. Бүгүн биһиэхэ үөрэҕин бүтэриэҕиттэн, талан ылбыт идэтинэн сыратын-сылбатын биэрэн туран, үҥкүүнү олох оҥостон, Чурапчыбыт улууһун Дьиэрэҥкэй оҕо ырыа-үҥкүү народнай ансаамбылы республикаҕа, Россияҕа, аан дойдуга тиийэ биллибит Көлүкэчээн оҕо үҥкүү Россия образцовай ансаамбылын төрүттэспит, күн бүгүнүгэр диэри айымлаахтык үлэлии, айа-тута сылдьар биһиги киэн туттар киһибит, Дети Саха Азия аан дойдутааҕы фонда стипендиата, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ уонна норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын культуратын туйгуна, учууталлар учууталлара знак хаһаайката, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан культура уонна искусство колледжын күн өркөн 2018 сыл үҥкүү салаатын анал бириэмийэтин хаһаайката, Чурапчы улууһун За услуги перед районом знак хаһаайката, Мугудай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Елена Петровна Сивцева айар үлэтин туһунан сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэрэ Елена Петровна, билигин биһи көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ тускунан кылгастык кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бэйэбин билиһиннэрэр буоллахха, мин ийэм Дарамаева Агафья Егоровна Өлүөхүмэ Токотуттан төрүттээх. Кини Чурапчыга кэлэн баран райпо остолобуойугар, детсадка поварынан үлэлээбитэ. Аҕам Савин Петр Прокопьевич сэрии ветерана, Чурапчы улууһун Хатылытыттан төрүттээх. Үйэтин тухары райпоҕа бухгалтерынан үлэлээбитэ. Оҕо сааһа Наҥнай алааска ааспыта. Алааһыгар кыра сырыттаҕына кыракый харыйа үүммүтүн эһэбит Прокопий Петрович күрүөлээбитэ. Ол алааска биһиги Наҥнайы сыдьааннара бары түмсэн түмсээччибит. Харыйабыт тула кыракый харыйалар үүммүттэрин көрөммүт сүрдээҕин үөрэбит. Онтон ханна төрөөбүккүнүй, оҕо сааһыҥ ханна хайдах ааспытай? Алта оҕолоох Савиннар дьиэ кэргэннэригэр мин иккис оҕонон Бахсы нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Эбээм аатынан Өлөөнө диэн сүрэхтээбиттэрэ. Мин эбээм Өлөөнө сүрдээх хачыгырайа сылдьар үлэһит киһи этэ. Биһини кырабытыттан үлэҕэ уһуйбута, бэйэтин кытта батыһыннара сылдьан оттуур этибит, сир астыыр этибит. Онон бастакы үлэҕэ уһуйбут киһибинэн эбээ Өлөөнөнү. Мин оҕо сааһым Чурапчы тоҕус томторуттан биир томторугар райпо томторугар ааспыта. Томтор оҕолоро биһи киэһэ аайы мустаммыт лапталаан, бырыычыкаллаан, үспүйүөн милиция оонньоон, өтөхтөөхпүт уутугар сөтүөлээн, сүрдээх дьоллоох оҕо сааспыт оннук ааспыта. Маҥнайгы кылааска Чурапчы орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим. Онно үөрэнэ киирбиппэр мин дьолбор хата гимнастика куруһуога диэн баар этэ. Онно гимнастика куруһуогар мин үлүһүйэн туран дьарыктанар этибит, дьарыктаммытым. Тренер Захаров Василий Петрович аһан үлэлэтэ сылдьар этэ. Онно мин үлүһүйэн тураммын дьарыктаммытым. Онно саамай өйдөөн хаалбыт түгэним Маай бырааһынньыгын параада буолар. Онно биһиги гимнастика кыргыттар параакка кыттыбыппытын наһаа өйдүүбүн. Спортсмен уолаттар биһигини илиилэригэр маннык көтөҕөн бараннар хаамаллар этэ. Биһиги кинилэр илиилэригэр кэдэрийэн бараммыт, атахпытын өссө биир атахпытын үөһэ көтөҕөн бараммыт маннык кэдэрийэр этибит. Тренер парааттар эбит дии. Оннук хаама түспүппүтүн кэннэ тренербит Василий Петрович хаама сылдьар онно хоп диэтэҕинэ биһигини түһэрэллэр, онто кыратык ынньаммытын кэннэ эмиэ хоп диэтэҕинэ биһиги үөһэ халлааҥҥа көтөн тахсабыт. Оны хаччы ола удовольствие бөҕөтөн тыллар этибит. Ылбыппыт. Гимнастиканан дьарыктаммытым миэхэ спортивнай дух кыайыыга дьулуур үөскэппитэ. Ол кыайыыга дьулуурум миэхэ үйэм тухары үлэбэр туһалаабыта. Билигин даҕаны кыайыыга дьулуурдаахпын. Онтон ахсыс кылааска Дириҥ орто оскуолатыгар интернакка олорон эрэн физмат кылааска үөрэммитим. Мин Елена Петровналыын 1973 сыллаахха Дириҥ орто оскуолатын 17 выпуһунан бүтэрбиппит. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Еле наһаа Симик баҕайы, ол гынан баран токкуйдаах баҕайы кыыс этэ, скромнай баҕайы, уонна оскуола олох саамай бастыҥ үҥкүүһүтэ. Сидорова Елена Алексеевна кэлбитэ, ол кэлэн оҕолору, үҥкүүһүт оҕолору хомуйан, кружок тэрийэн, онно Еле үҥкүүлээн. Еле одноклассникпытынан Сивцев Колялыын ахсыс кылаастан бу бииргэ үөрэниэхпититтэн доҕордоһоннор, онтон кэнники ыал буолбуттар. Учууталбыт Максимов Василий Алексеевич наһаа биһигини бииргэ тутар этэ, ол иһин буолуоттан уонна уопсайынан даҕаны биһиги выпускпут ол 60 киһи билиҥҥээҥҥи диэри бары тутуспутунан бииргэ сылдьабыт. Кылааспыт 25 сылыгар этэ дуу кэлэн Еле онно видеоҕа устубута ол көрсүһүүбүтүн Итинник кылаас түмсүүтүгэр куруук Еле туох эрэ идеялаах буолар, туох эрэ бэйэтэ кэлэн тугу эрэ тэрийэр, оннук курдук бэйэтэ көрдөххө чүмпү баҕайы киһи курдук гынан баран ис иһиттэн бэйэтэ тугу эрэ кылааһы түмэр уонна бу билигин бу бачча сааһырыахпытыгар диэри туох эрэ үчүгэй өйдөбүлү хаалларан кэбиһэр дьоннор этэ Кольлыын иккиэн. Дириҥҥэ үөрэнэр сылбар Васильев Илья Романович салайар ох саанан ытыы сиэксийэтигэр сылдьыбытым. Сүрдээҕин сөбүлээн дьарыктанар этибит. Онтон кэлин Попова Мария Ефимовна ону ол куруһуогу салайбыта. Тохсус кылааһы бүтэрэн баран Улан-Удаҕа Саха сирин сборнайын аатыттан күрэхтэһэ барбыппыт. Бу мин спортка саамай улахан ситиһиим буолар. Дьэ, кырдьык, үөрэммит сирин аайы дьоҕурун хааллан иһэр эбит дии. Билигин санаатахпына оннук курдук. Ханнык баҕарар киһиэхэ эдэр саас умнуллубат түгэннэрэ, устудьуоннаабыт сылларын олус күндүлэр, ол туһунан биһиэхэ сырдат эрэ. Оскуоланы бүтэрэн баран ханнык профессияны таларга диэн боппуруос дьэ онно биирдэ турбута. Мин оскуола сылыгар спордунан дьарыктаммыт буоламмын физкультурнайга туттарсаарыбын дьэ куоракка киирдим. Ол киирэн баран приемнай комиссияҕа баран көрбүтүм, плавание диэн баар эбит. Мин олох атаан харбаабаппын. Инньэ гынан олох туттарса да соруммаккабын төттөрү дойдубар кэлэммин, кэлэммин Улыбка детсадка прачка кочегар диэнинэн үлэлээбитим. Нөҥүө сылыгар дьэ үҥкүүһүт буолабын диэн Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училищеҕа хореография кылааһыгар дьэ туттарса бардым. Ол туттарсан бараммын баалбынан хапсыбаккабын эмиэ төннөн кэллим. Төннөн кэлэммин өссө телеграмма, Чурапчы устун телеграмма тастым, өссө детсадка ньээҥкэнэн үлэлээтим уонна дьэ олох сыаллаах-соруктаах нөҥүө сылыгар ол хореографиябар туттарсаммын үчүгэй баайтык киирэн хааллым. Биһиги дьолбутугар киирэн үҥкүүнү сайыннардаҕын дии. Тыаттан кэлбит кыыс онно аан бастаан классика, народнай бальнай үҥкүү диэн хайдаҕын дьэ билбитим. Биһиэхэ куратордарынан үлэлээбиттэрэ Раиса Павловна Петрова, Зинаида Николаевна Попова, Серафим Серафимович Протопопов, Серафим Степанович Лебедкин. 1978 сыллаахха Елена Петровналыын биһиги культпросвет училищены бүтэрбиппит. Үөрэнэ сылдьан биһиги кинилиин ыкса доҕордоспуппут. Наһаа сэмэй, үтүө майгылаах кыыс этэ. Хаартысканы үлүһүйэр этэ. Фотоаппаратын илдьэ сылдьан араас моменнары түһэрэн билигин ону биһи өйдөбүл курдук илдьэ сылдьабыт, көрө сылдьабыт. Үөрэҕэр дьаныһан туран үөрэнэр этэ. Кини туруорбут үҥкүүлэрэ оччоттон атын көстүүлээхтэр этэ. Тас көстүүтэ киһи хараҕар быраҕыллыбат даҕаны буоллар, кини үҥкүүлээн киирэн бардаҕына олох уларыйан, тупсан, үрдээн, киһини олох умсугутар гына үҥкүүлүүр этэ. Бэсилиэнэй үһүс курспутугар классическай үҥкүүгэ Аксинья Васильевна Посельскаяҕа үөрэнэр дьолломмуппут. Аксинья Васильевна балерина буолан классиканы үрдээх дириҥэтэн үөрэтэр этэ. Үрдээх элбэх билиини ылбыппыт, сыл аҥарыгар да буоллар. Ол ылбыт билиибинэн мин кэлин музыкальнай школаҕа преподавателинэн үлэлиирбэр классическай үҥкүүнү олох ыарырҕаппакка биэрэр этим. Ольга Терентьевна Егорова биһиэхэ үһүс курска эмиэ композиция уруогун биэрбитэ. Онно кини этэн турар: «Саха үҥкүүтэ сүрдээх аҕыйах хамсаныылаах. Оһуохай, алгыс, атах тэпсиитэ, тилэх тэпсиитэ. Ону эһиги бу үөрэнэ сылдьар эдэр хореографтар байытыахтааххыт. Саха үҥкүүтүн иннин диэки сайыннарыахтааххыт, хамсаныыларын эбэн биэриэхтээххит бэйэҕититтэн. Кини эппит тыллары мин өйбөр санаабар хаалан хаалбыта уонна инники үлэбэр сыал-сорук туруорбутум. Инньэ гынан саҥа туруорар үҥкүүлэрбэр ол эрэ үҥкүүгэ барсар саҥа движениелары бэйэм өйбүттэн ойон таһаарарым. Уонна конкурстарга ол үҥкүүлэрбит сүрдээх успехтаах буолааччылар. Онтон студеннаан бүтэн баран үлэҕин хантан саҕалаабыккыный? Үөрэхпин бүтэрэн баран Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгин кулуубугар Егор Старостинныын үлэбин саҕалаабытым. Ол үлэлиир сылбар оскуола оҕолоругар уонна ыччаттарга үҥкүү куруһуогун тэрийэн үлэлэппитим. Чакырга мин эдэр сааһым ааспыт буолан, Чакыры мин үрдээх үчүгэйдик саныыбын, күндүтүк саныыбын уонна Көлүкэчээн үлэлиир сылдьаммын оҕолорбун гастроллата сотору-сотору Чакырга илдьээччибин. Дойдум дьонугар Чакырга илдьээччибин. Кэргэн тахсан бараммын Чакыртан Чурапчыга көһөн кэлбитим. Чурапчытааҕы музыкальнай оскуолатын директора Уллана Матрена Гаврильевна уонна завуһа Новгородова Евдокия Афанасьевна миигин ыҥыран ыланнар хореография кылааһын преподавателинэн үлэ аҕалбыттара. Онтон ыла дьэ мин оҕолору кытта үлэм саҕаламмыта. Үрдээх үлэһит, үчүгэй баай коллектив этэ. Кинилэр миигин үлэҕэ уһуйбуттара диэхпин баҕарабын өссө. Евдокия Афанасьевна контрольнай уруоктарга чиэппэр аайы киирэн көрөр этэ уонна үлэҕэр ити сыыһаҕын, бу сыыһаҕын диэн этэн сүрдээх үчүгэйдик миигин такайан таһаарбыта. Инньэ гынан мин Евдокия Афанасьевна сүрдээх улахан махталлаахпын. Ол кэмҥэ биһиги чугастыы олорор Таатта улууһугар Дружба ансаамбыллаахтар этэ, Таатталар, Мэҥэ Хаҥаластар Кыталык ансаамбыллаахтар этэ. Ону биһир улууспутугар үҥкүү ансаамбыла, ырыа ансаамбыла суох диэн санааттан Васильева Матрена Егоровна көҕүлээһининэн Дьиэрэҥкэй оҕо үҥкүү народнай ансаамбыла тэриллибитэ. Онно Калачев Петр Николаевич средняя школа завуһунан үлэлии сылдьан уолаттарын аҕалар этэ. Кыргыттара буоллаҕына музыкальнай школа выпускниктара этилэр. Оннук Дьиэрэҥкэй үҥкүү ансаамбыла оннук саҕаламмыта. Биһиги мин буоллаҕына онно Москвитина Надежда Николаевналыын Дьиэрэҥкэйи салайар этибит. Элбэх фестивалларга кыттыбыппыт, таҥас бөҕөтө тиктэрэр этибит. Ону билигин оҕолор үрдээх үчүгэйдик саныыллар. Классика уругар бэрт интэриэһинэй арааһынай позалардаах соединениелары оҥороро. Оччолорго өссө тэрилтэлэр ыккардыларынан араас тэрээһиннэр, конкурстар ыытыллар этилэр. Онно Елена Петровна туруортаабыт үҥкүүлэрэ куруутун бастакы миэстэҕэ ылаллара. Ол курдук мин өйдөөн хаалбыппын Чукотскай үҥкүүнү бэрт интэриэһинэйдик турбут үҥкүү этэ. Олоххут биир саамай айымньылаах, таһаарыылаах кэмнэрэ Мугудай оскуолатыгар буолар. Көлүкэчээн оҕо Россия образцовай ансаамбылын тэрийсибиккит. Бу сыллар тустарынан ахтан-санаан аасар. Музыкальнай оскуолаҕа наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьан кэргэним Николай Иннокентьевич дойдубар барыахпын баҕарабын диэбитин өйөөн Мугудайга көһөн барбыппыт. Ол сыл, ол сайын дьиэ, саҥа дьиэбит тутуллан дьэндэс гына түспүтэ. Биһи Мугудайга баран оскуолаҕа Көлүкэчээн ансаамбылга үлэлээн киирэн барбытым. Онно Николай Николаевич Черючин Көлүкэчээн ансаамбыл тэрийэн үлэлэтэ сылдьар этэ. Мин үлэлии тиийбиппэр 90 сылларга туох да маҕаһыыҥҥа туох да суох кэмэ этэ. Прилавоктар бары пустойдар этэ. Ол, ол кэмҥэ мин үлэбин саҕалаабытым. Онно Елена Михайловна Владимир Петрович олох санааларын түһэрбэтэхтэрэ. Урукку интернаттан хаалбыт сиидэс постельнай бельеларын биһиэхэ биэрбиттэрэ, биһиги ону дьэ арааһынай оһуордаан, мындардаан, платье быһан тигэн, ньургуһуннаах кырдалга диэн үҥкүүнү бастакы үҥкүүбүтүн туруоран, онно бастакы ситиһиибитин Куккун куотарыма уонна сүргүн диэн республиканскай фестивальга 1992 сыллаахха лауреат буоламмыт, народнай ааты ылары ситиспиппит. Владимир Петрович Лена Михайловна, Федора, завучпут Федора Валерьевна өйөбүллэринэн бииртэн биир саҥа үҥкүүлэр туран испиттэрэ уонна бииртэн биир ситиһиилэр кэлэн испиттэрэ. Туох баар үлэлэрин барытын оҕо инники диэки сайдарын, араас өттүнэн дэгиттэр талааннаах буола улаатарын туһугар үлэлэрин уонна программаларын оннук оҥорон үлэлэтэллэр этэ. Икки талааннаах дьоннор бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн наһаа тахсыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Мин Еленаны этэр буоллахпына, Елена олох айылҕаттан айдарыылаах, үлэтигэр бэриниилээх. балетмейстер, педагог, психолог диэхпин баҕарабын. Оҕолор майгыларын иһиллэрин олус билэрэ, ирдэбиллээх техникаларыгар улахан болҕомтону уурара. Кыра оскуолаттан народнай ылыы уонна образцовай буолуу быһырдаах улахан ситиһии, темпалаах үлэ. Онон биһи оҕолору бүттүүн нэһилиэк күүһүн түмэн үлэлээбиппит кинилэргэ тирэх буолбута. Авторскай программа олоххо киллэриигэ саамай тирэх, күүс-көмө буолбута. Кини биһи ааппытын-суолбутун республикаҕа эрэ буолбакка, Россияҕа аан дойду таһымыгар таһаарбыта. Ол курдук киэҥ тутта биһи үөрэ-көтө этиэхпит этэ. Ыытыллыбыт ЮНЕСКО конференцията 93 сыллаах уонна 96 сыллаах ЮНЕСКО конференцията научнай-практическай чааһа биосколобут базатыгар барбытынан. Кэргэнэ биһи үлэһиппит Николай Никентьевич шашка, дуобат секциятын салайан үлэлэппитэ, эмиэ үлэтигэр үрдээх итиһиилээх, олоххо үөрүнньэн, юмордаах, мэлдьитин Елена күнү-дьылы аахсыбакка, бириэмэни тутуспакка үлэлиирин тулуйан, даже олорор оҕо айымньытын дьиэтэ үһүс корпуспутугар үтэ оҥорон ыытар буолары түүннэри. Уран Ус диэн туһунан биһи куруһуоктар туһунан дьиэлээх этибит. Ол дьиэбитигэр наһаа үчүгэй танцевальный класс биһиэхэ оҥорон биэрбиттэрэ. Тула өттө сиэркилэ, станоктаах. Музыкальнай школаттан барбыт киһи быһыытынан мин оҕолору онно классикалатан киирин барбытым. Елена Петровна биһиэхэ Көлүкүчээҥҥэ кэлбитигэр хайдах эрэ үҥкүү ис хоһоонноох буолбута. Уонна классиканан дьарыктанан саҕалаабыппыт. Наһаа үҥкүүгэ дьарыктанар олус интэриэһинэй этэ. Ол сылларга Елена Петровна Николай Николаевичтыын биир өйгө-санааҕа киирэн биһиэхэ наһаа интэриэһинэй үҥкүүлэри туруорбуттара. Мин бүгүн Елена Петровнаҕа бэйэм ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Сөптөөх кэмҥэ кэлэн, сөптөөх үтүө дьарыкка угуйан, дьарыктаан да, оҕолору биир санааҕа түмэн, инник биһигини үтүө-мааны дьон буолан такайан улаатыннарбыккытыгар махтаныахпын баҕарабын. Авторскай программаларынан араас элбэх куруһуоктарга штат көрүллэрин ол үһүс корпустугар элбэх куруһуоктар үлэлииллэр этэ. Онно куруһуоктарга анааммыт биһиги специально елка тэрийэр этибит куруһуок оҕолоругар анааммыт. Ол елкабытыгар үһүс корпуска, ол Уран Ус оскуолабытыгар буолара. Оннук интэриэһинэй баайтык биһиги толкуйдааммыт ыытар этибит. Елкабытын оҕолор маннык туоһунан, ииһинэн иһин куклалары иһин оҥороннор елкабытын симбиир этибит. Уонна ол симээн баран бэйэбит оҥорбут материалларынан төрөппүттэртэн иһин харчы хомуйбат этибит. Подарокка диэн гастроллаан киллэрбит харчыларынан онон подарок ылар этибит. Көлүкэчэн ансамбльга Елена Петровна кэлэн үлэлээбитэ. Биһиги оҕолор дьолбут эбит. Биһиэхэ аан дойдуну көрдөрөн, аан дойду таһымнаах, Россия таһымнаах, республика, улуус таһымнаах араас конкурстарга кыттан, фестивалларга кыттан, элбэх оҕону кытта бодоруһан, самооценкабыт улаатарыгар олус үчүгэй сабыдыаллаах эбит дии саныыбын. Көлүкэчээн легендарнай Үҥкүүлэрэ наһаа дириҥ ис хоһоонноох, көрөөччү кутун туппут үҥкүүлэр. Хайдахтаах курдук биһиги үҥкүүлэрбит үчүгэйдэрин наар киэҥ тутта, астына, долгуйа, дуоһуйа үҥкүүлээччибит, сыанаҕа тахсааччыбыт. Көлүкэчээҥҥэ Николай Николаевич Терютинныын үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбиппит, бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн биэрэр этибит. Кини кыайбатаҕын мин кыайарым, мин кыайбаппын кини кыайара. Кини үрдээх үчүгэй организатор, туох баар мероприятиебытын, туох баар концерпытын барытын наһаа үчүгэй олох илиискэ уруйан, былааннаан барытын организация өттүн барытын кини дьаһайан дьаһайар этэ. Уонна кини наһаа үчүгэй педагог. Оҕолору наһаа үчүгэйдик олох биир тылга киллэрэр этэ уонна үрдээн бэрээдэги тутар этэ. Уонна оттон туруорарга даҕаны Николай Николаевич биһи иккиэн сүбэлээн сүбэлэһэн оҥорор этибит. Биһиги Лена Петровналыын 13 сыл устата Мугудайдааҕы Ивановтар авторскай оскуолаларыгар бииргэ үлэлээбиппит. Бу үлэлээбит кэрдиис кэмнэрин мин олохпор саамай тахсыылаах сылларым буолаллар. Ол курдук Елена Петровна 1900 91 сыллаахха Чурапчыттан Мугудайга көһөн кэлиэҕиттэн ансаамбылга биһиги сулустаах чааспыт саҕаламмыта. Ивановтар авторскай оскуолалара оҕону бары өттүнэн дэгиттэр сайыннарар программалаах буолан, бу ансаамбыл үлэтэ бу программаҕа олус сөп түбэһэр этэ. Бастаан оскуолаттан саҕалаан республика, онтон Россия уонна аан дойду таһымыгар тахсыбыппыт. Бу кэмнэргэ билигин ансаамбыл көмүс репертуара буолбут үҥкүүлэр барыта турбуттара. Ол курдук Дьөһөгөй, Туосчут Туйаара, Мэник-тэник таммахтар, Томторуктаах торбостор, Боотур уустар ытарҕалара, Дэйбиирдээх үҥкүү, Куобахчааннар оонньуулара үгүс элбэх конкурстарга Гран-при уонна лауреат үрдүк аатын ылбыттара. Елена Петровна үҥкүүнү туруорарын таһынан бэйэтэ бу туруорбут үҥкүүлэрбитигэр төрөппүттэри, учууталлары көҕүлээн үрдээх үчүгэй Амгалина Нотаровна Барашкова эскизтээбит көстүүмнэрин, үрдээх уустук көстүүмнэри барытын тупсаҕай гына тигэн, тиктэрэн, оҥотторон бу үҥкүү ис хоһоонугар барар гына туруорар этибит. Бу биһиги ансаамбылга үлэбит Елена Петровна биһиккэ эрэ буолбакка, бүтүн нэһилиэк, оскуола бүтүннүүн, бүтүннүүн бары бу биир сылга түмсэн үлэлээһиммит түмүгэ буолар. Ол курдук оскуолаҕа оттон оччолорго иитэр үлэҕэ завуһунан үлэлээбит Федора Валерьевна Захарова уонна костюмердарбыт Вера Егоровна Попова, Ираида Ивановна Терютина, ону таһынан олох ансаамбылбытыгар үрдээх үчүгэй көмөлөһөөччүлэрдээх этибит, оҕолору илдьэ сылдьарбытыгар, кинилэри көрөбүтэр-истэрбитигэр внештатнай үлэһиттэрбит Полина Васильевна Сивцева, Евдокия Алексеевна Терютина үрдээх үчүгэйдик биһиэхэ бу оҕолору киһи быһыытынан иитэрбитигэр уонна ансаамбылбыт үлэтин тахсыытыгар бу дьоннорбут сүрдээх элбэх көмөнү уонна өйөбүлү оҥорбуттара. Араас элбэх тас дойдуларга сылдьыбыккыт, ону ким үбүлээн барар этигитий? Эн төһө даҕаны араас конкурстарга бастаатаххына, эйиэхэ ким да босхо путевка биэрбэт. Улахан туруорсуунан, сүүрэн-көтөн булаҕын олору. Онно эмиэ туһунан талаан наада. Оннук талаан миэхэ холобур олох сыстыбата. Хата биһи дьолбутугар Елена Михайловна оннук талааннаах. Такси диэн суох этэ оччолорго. Кини суолга таҕыста, куоластаата да ханнык барар транспорга олорсон оҕолор тустарыгар туруорса, куорат диэки түһүнэ турааччы. Тыый, хорсун да анаалаах эбит. Кини туохтан да толлон турбат этэ. Владимир Петрович Елена Михайловна Мугудай оҕолорун өссө үчүгэйдик сайыннараары да правительство дьиэтигэр киирэн хас да киһини нөҥүө кэпсэтэн оҕолору Мугудай оҕолоро Көлүкэчээн ансаамбыл Францияҕа барар путевка ылбыта. Онтон өссө Туниска Италияҕа барар сүрдээх улахан путевканы үөрэх министрин Евгения Исаевна Михайловаттан 32 оҕоҕо босхо путевка ылан үөрэн-көтөн ахан кэлбитэ. Өссө ансаамбыл 24 оҕото Санкт-Петербург курдук элбэх историческай миэстэлэрдээх куорат устун экскурсияҕа сылдьыбыттара. 1999 сыллаахха Киргизияҕа ыытыллыбыт «Юные таланты» диэн международнай фестивальга кыттар путевкаларын эмиэ булан кэлбитэ. Елена Михайловна. Ивановтар баҕа санаа авторскай оскуолаларыгар Мугудай оҕолорун кырдьык даҕаны көмүс кытахха күөлэһиппиттэрэ. Оҕону үҥкүүгэ уһуйарга эһигини эһигини таһынан өссө кимнээҕи кытта үлэлэһэр этигитий? Оҕону үҥкүүгэ тардар диэн сүрдээх уустуктардаах, ону элбэх киһи көмөлөөтөҕүнэ үчүгэй улахан ансаамбыллар тахсаллар. Кылаас салайааччыларын кытта тэҥҥэ үлэлэстэххэ ансаамбыл үлэтэ тахсыылаах буолар. Көлүкэчээн ансаамбыл саҕаланарыгар Евдокия Алексеевна Терютина биһини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, кини оҕолорун барытын аҕалан, сырытыннаран, оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы ол оҕолор сылдьан, араас сири-дойдуну көрөн улааппыттара. Дария Николаевна Михайлова кылаастарын ылан эмиэ олох кыраларыттан бэһис кылаастан аҕалаан бүтүөхтэригэр дылы оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы сылдьыбыттара. Татьяна Алексеевна Павлова кылааһын оҕотун 100% сырытыннарбыта. Салгыы бэһис кылаастан Матрена Николаевна Пермякова оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы илдьэ сылдьыбыта. 2011 сыллаахха Татарстаҥҥа ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы «Радуга Сабантуя» конкурска кылааһынан кыттаннар лауреат аатын ылбыттара. Дархан ансаамбылбар Лена Прокопьевна Хомподоева кылааһын кытта иккис сылын үлэлэһэбин. Чаҕыл ансаамбылбар Татьяна Николаевна Зырянова кылааһын оҕолоро сылдьаллар. Суоппарбыт Дмитрий Дмитриевич Толстоухов эмиэ оҕолору иитиигэ бэйэтин кылаатын киллэрэр этэ. Олох оҕолор оҕолору бэрээдэккэ үөрэтэллэр. Кыра кыратык хойутаатылар көрдөрөн туран автобуһа баран хаалар этэ. Инньэ гынан оҕолор олох эрдэ кэлэллэр этэ. Уонна ким да хойутаабат этэ. Онтон өссө күрэхтэһиигэ тиийэбит, тиийбиппитин кэннэ этэр түһэрэр туран. Дьэ, кыайбатаххытына олох автобуспар олордон баран төттөрү диэҕим. Китайскай рынокка хырсынарым уоҕа диир. Инньэ гынан оҕолор олох кыһалла-кыһалла күлэн кыайдахтарына олох үөрэн-көтөн ахан тахсан «Би кыайдыбыт ээ» дииллэр. Дьэ маладьыастар оччо билигин китайскай рынокпытыгар барабыт диэн китайскай рынога хайаан да китайскай рынокка хырсынарын аҕалар этибит. 2007 сылтан Көлүкэчээн ансаамбылга Мария Иннокентьевна Сивцеваны, Мария Максимовна Сивцеваны, Илья Егорович Артемьевы кытта бииргэ үлэлээбитим. Күүс-көмө буолбут воспитательнай завучтарым Наталья Ильинична Жергина, Елена Михайловна Данилова буолаллар. Тигинэччи үлэлээн элбэх куонкурстарга кыттан ситиһиилэммиппит. Биһиги 2004 сыллаахха оскуолаҕа киирдэ киирээт, Көлүкэчээн оҕо народнай ансаамбылыгар дьарыктанан саҕалаабыппыт. Ол курдук үрүҥүргэ кыракый үүтүттэн саҕалаан ытыгар тиийэ үҥкүүлээбиппит. Биһиги ити түгэни наһаа күүтэр этибит, кыргыттар хамсаныыларын куруук хатылааччыбыт. Биһиги элбэх тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылбыппыт. Ол курдук бастакы международнай тэрээһиммит Дети Азии буолар. 2008, 2012, 2016 сыллаахха Көлүкэчээн оҕолоро умнуллубат сайыны атаарбыттара. Улахан биһирэбили ылбыт Горнай улууһун сиригэр ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар биһиги эмиэ кыттыгастаахпыт, сылайар диэни билбэккэ олус үчүгэйдик сылдьыбыппыт. 2012 сыл сайыныгар хаһан да умнуллубат уһун айаммытыгар туруммуппут. Ол курдук Чурапчы делегацията икки автобуһунан Нерюнгрига доҕордоһуу ыһыаҕар тиийбиппит. Салгыы ити сыл кыһыныгар улахан баҕа санаабыт туолбута Владивосток куоракка баар океан лааҕырга сынньанар чиэскэ тиксибиппит. Саха омук культуратын, сүктэр кыыс сиэрин-туомун үҥкүүнэн көрдөрөн лауреат первой степени буолбуппут. 2013 сыл күһүнүгэр Томскайга ыытыллыбыт «Вместе мы Россия» куонкуруска араас омук культуратын, үҥкүүтүн көрөн харахпыт кэҥээбитэ. 2014 сыл сайыныгар Намҥа ааспыт спартакиадаҕа араас ансаамбыллары кытта көхтөөх кыттыыны ылаат, үргүччү Туймаады ыһыаҕар алгысчыт арыалдьыттара буола барбыппыт. Оҕолор сайын аайы лааҕырга сылдьар буоллахтарына биһиги ыһыахтары кэрийэр этибит. Бриллиантовые нотки куонкуруска миэстэлэһэн Турцияҕа буолар Алтын Гунеш куонкуруска путевка ылан Саха сирин кыһыныттан Турция сылаас сайыныгар баар буола түспүппүт. Конкурс түмүгүнэн лауреат первой степени аатын сүкпүппүт. Ол курдук Көлөкөчөөн биһиэхэ үҥкүүгэ таптала эрэ буолбакка, элбэх доҕоттору уонна умнуллубат түгэннэри бэлэхтээбитэ. Оҕо сааспыт саамай чаҕылхай күннэрэ Көлөкөчөөҥҥө ааспыттара диэтэхпинэ, сыыспатым буолуо. Уопсайынан үҥкүүгүт таҥаһа-саба сиэдэрэй, музыкаҕа тупсаҕай. Олор кимнээххэ оҥоттороҕутуй? Үҥкүү биэһэн бырыһыана таҥаһа, таҥаһыттан уонна музыкатыттан тутуллар. Көлүкэчээн бастакы үҥкүүлэрин Амгалена Умтаровна Барашкова Чурапчыга ай-студияҕа үлэлии сылдьан биһиэхэ айан бэлэхтээбитэ. Онтон кэлин үҥкүүлэрим эскииһин кийиитим Надежда Николаевна Саввина оҥорон биэрэр миэхэ. Онтон музыкаларбытын Михаил Эверстовка уонна Павел Павловка сакаастаан оҥотторобут. Елена Петровна, саамай күндүтүк саныыр улахан ситиһиилэргин кэпсээрэ. Биһиэхэ Саха сирин үҥкүүһүттэригэр саамай улахан таһымнаах үҥкүү конкурса «Танцует Якутия» дии саныыбын. «Танцует Якутия» конкурска 2002 уонна 2009 сыллаахха Гран-при буолбуппутун үрдээх күндүтүк саныыбын. уонна улахан ситиһиибит дии саныыбын. Ону таһынан бүтүн Россиятааҕы океан лааҕыр иһинэн ыытыллыбыт «Моя федерация» диэн обрядовай үҥкүү конкурсугар Россия араас муннуктартан кэлбит үҥкүү ансаамбылларын кыайан, оҕолор мэтээл кэтэн кэлбиттэрэ бу наһаа үөрүүлээх этэ. Ансаамбыл солистара Стасик Катаков уонна Рита Сивцева бүтүн Россиятааҕы океан лааҕырга сынньанар чиэскэ тиксибиттэрэ. «Российский восход» диэн конкурска кыттан лауреат үрдүк аатын ылбыттара. Өссө саамай күндүтүк саныыр ситиһиибинэн Тихвинский Лель диэн Санкт-Петербурга ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы конкурска Гран-при буолбуппут буолар. Бу конкурс балаһыанньатынан биир эрэ үҥкүүнэн кыттыбат этибит. Ансаамбыл барыта биэстии үҥкүүнү бэлэмнээн кэлбитэ. Биһиги үҥкүүлэрбитин жюри сүрдээҕин хайҕаабыта. Жюри председателэ Москваттан сылдьар профессор Фаина Николаевна Хачатурян маннык биһигини сыаналаан турар. Мы гордимся, что первыми открыли в России этот уникальный ансамбль. Ваш ансамбль – это золотое наследие вашей республики, а дети ваши – это бриллианты вашей республики. Берегите детей, пожалуйста. Диэн эппит тыллара биһигини элбэххэ кынаттаабыта. Дьэ, кырдьык, Россияҕа үрдүк хайҕабылы ылбыт эбиккит. Оннук, оннук кырдьык. Эбини Петровна, оҕолорун ситиһиилэрин кэпсээтин. Онтон бэйэҥ туох ситиһиилээххиний? Мин бэйэм саамай улахан ситиһиим булар. Кимнээх биэрбиттэрэй? Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын өр сылларга ситиһиилээхтик үлэлээбит выпускниктарыгар анаан биэрэр Күн өркөн диэн премиялара. 2018 сыллаахха үҥкүү салаата миэхэ анаабыта. Бу премияны ылан, мин үлэм үрдүктүк сыаналаммыт эбит диэн сүрдээҕин үөрбүтүм. Республика бастыҥ хореографтарыттан биирдэстэрэ Елена Петровна Сивцева буолар дьиэтэххэ араата сыыһа буолбатаҕа буолуо. Елена Петровна айылҕаттан айар кыахтаах, ураты көрүүлээх, ис сүрэҕинэн бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар хореограф, педагог, уһуйааччы буолар. Араас чаҕылхай үҥкүүлэри айан таһааран, дьон биһирэбилин ылан Саха сиригэр эрэ буолбакка, Арассыыйа кыраныысса таһыгар араас түһүлгэлэргэ саха норуотун культуратын, үҥкүүтүн, ырыатын, дьэрэкээн көстүүмнэрин көрдөрөн бар дьон үтүө санааларын, биһирэбиллэрин ылан турар. Айар киһи быһыытынан ураты көрүүлээх буолан, биир халыып иһигэр киирбэккэ, үҥкүү үҥкүүһүт кыаҕын таба көрөн, оҕолорго сөптөөх, оҕону угуйан интэриэһин тардан, оҕо кыаҕар таба тайанан ис кыаҕын арыйар ураты дьоҕурдаах киһи. Бу айылҕаттан бэриллэр ураты кыах. Хас биирдии туруоруллубут үҥкүүтүгэр олох туох эрэ киһи хараҕар хатанар, сөхтөрөр түгэннэрдээх, күлүүстэрдээх. Туруорааччы үҥкүүтүгэр көстүүмүттэн туттар тэрилигэр дылы барыта сөптөөхтүк булуллан үҥкүүгэ уобараһы чалхайдык дириҥник арыйар. Оччотуна айар үлэтэ ситэн-хотон тахсар. Бу түгэн айар киһи иэйии тыынын туттаҕына айар үлэтэ кынаттанар, сайар кыахтанар. Онтон народнай үҥкүүнү таһынан өссө бальнай үҥкүүнэн дьарыктанар эбиккин дии, ол туһунан аны кэпсээр. Көлкөчөөнтөн кэлэн баран Чурапчыга Евдокия Афанасьевна Новгородова биһиэхэ миэстэ баар, онно кэлэн үөрэт диэн музыкальнай школаҕа үлэлээбитим. Ол үлэлиирбэр Көлүкэчээҥҥэ наар уолаттары үөрэппит буоламмын, музыкальнай школаҕа хайдах гынан уолаттары киллэрэбин диэн толкуйдаан баран, бальнай үҥкүү кылааһа арыйар эбиппин диэн дии санаатым уонна кылаас оскуолаҕа бараммын Светлана Ефремовна Потапованы кытта кэпсэтэн, кини кылааһын олох үлэ эмиэ кылааһынан кини биэрбитэ кылааһын. Уонна сүрдээҕин кыһаллар этэ, оҕолорун бэрэбиэркэлиир этэ. 5 сыл наһаа үчүгэй таһаарыылаахтык үөрэммиттэрэ. Ол оҕолорбуттан билигин сүрдээх элбэх үҥкүү салайааччылара тахсыбыттара. Чурапчытааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын историятыгар бастакынан аҕыс уол үҥкүү кылааһын бүтэрбитэ. Мин былаана Елена Петровнаҕа 2002 сыллаахтан бу Андрей Петрович Гоголев аатынан детскай музыкальнай школаҕа хореография салаатыгар үөрэнэ киирбитим. Бастакы экзамен туох төрөппүттэргэ анаан туох да балетная школа курдук бары форма бөҕөбүт. Станокка тураммыт бастаан классика туттарбыппыт, онтон народнай туттарбыппыт, онтон бальные танцы туттарбыппыт. Елена Петровна Уллана биһини кытта, биһи поколениены кытта бальнай үҥкүү үлүһүйбүтэ. Биһи оннук хаҕалаабыппыт. Семинар бөҕөтө ылар этибит. Москваттан тиийэ семинар ылар этибит. Манна Чурапчыга ахсааннаах буолу Москваттан ким эрэ кэлэн семинар биэрэрэ диэн. Вот. Елена Петровна оннук үлүгэрдик кыһаллар этэ. Хаамай кыайыыбыт диэн биһи 2005 сыллаахха Всероссийский детский центр «Орленок» диэҥҥэ баран кэлбиппит. Онно творческай туох буолбута смена. Ол онно баран кэлбиппит. Онно Елена Петровна эмиэ бассыбыта. Үчүгэй баайдык кэлбиппит. Ол наһаа үчүгэй Көрүстэхпит аайы хаһан да наһаныыбыт. Вот, билигин буллаҕына Айыллаан сынньалаҥ киинин иһинэн Дьэриҥкэ үҥкүү народнай ансамблыгар балетмейстердыы сылдьабын. Хаһан эрэ бэйэм үөрэнэ сылдьыбытым, бэйэм үөрэ-үөрэ кэлэр этим репетицияларга, уруоктарга. Аты билигин бэйэм оннук оҕолору күүтэбин. Кинилэр үөрэ-үөрэ кэлэллэрин. Елена Петровнаны кытары мин Дьиэрэҥкэй оҕо үҥкүү народнай ансамблыгар бииргэ үлэлээбитим. Елена Петровна республикаҕа тарбахха баттанар улахан хореограф, постановщик быһыытынан биллэр. Мин Елена Петровнаттан элбэх үөрэммитим. Ол курдук сыана таҥаһын иистэнэргэ уһуйан үөрэппититтэн билиҥҥэ дылы олохпор туһанабын. Өссө биир саамай кистэлэҥ хореограф идэлээх дьоҥҥо үҥкүү ис хоһоонноохтук туруоруллан, сыанаҕа тахсарыгар кытары үөрэммитим. Мин Елена Петровнаны төрөппүт быһыытынан 2002 сыллаахтан оҕом самбаанньа үҥкүүтэ, онтон дьиэрэҥкэй үҥкүүгэ сылдьыбыта. Онтон ыла билэбин. Уолаттар наһаа элбэхтэр этэ. Биһи төрөппүттэр наһаа көхтөөх этибит. Таҥастарын, таҥастарын бары бииргэ түмсэн тигэр этибит. Оҕолорбут наһаа элбэх ситиһиилэрдээхтэр. Мин оҕом буолар бэйэтэ бу колледж культуры звукооператор үөрэҕин бүтэрэн эмиэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Аны сиэн уолум Алеша Дархан үҥкүү ансаамбылыгар киирэн үчүгэй баайдык үҥкүүлүү сылдьыбыта, онтон тохсуһу бүтэрэн ой хореографическай туохха үөрэнэ сылдьар. Елена Петровна уопсайынан оҕолору бэйэтэ маны киэҥ эйгэҕэ таһаарарыгар олох атын ис ис дууһатыттан атын олох туохтаах тыыннаах туохтаах диэбит курдук оҕолору оннукка культураҕа туохха наһаа үчүгэй эппитэ. Культурнай сырдатар училище кэнниттэн эбии ханна үөрэммиккиний? 1995 сыллаахха Илин Сибиирдээҕи культура уонна искусство академиятын заочнай бастакы заочнай курса Дьокуускай куоракка аһыллыбыта. Онно Көлүкэчээҥҥэ үлэлии сырыттахпына Николай Николаевич миигин кыра оҕо курдук сиэтэн онно туттарса барбыппыт. Туох баар докумуоммутун ситиһиибитин, хаартыскабытын барытын биир альбомҥа уган бараммыт дьэ туттарса тиийдибит. Онно үчүгэй баай туота киирэн хаалбыта. Биһи курспутугар биһи курспутун Ангелина Григорьевна Лукина салайан үөрэппитэ. Народнай үҥкүүгэ Роза Христофоровна биһигини үөрэппитэ. Онтон Улан-Удэттэн Аралтай Исаевна биһигини биһиэхэ классиканы биэрэрдэ. Биһиги курспутун «Звездный курс» диэн ааттаабыттара. Тоҕо диэтэххинэ, республикаҕа ол кэмнэргэ аатыра сылдьар Сима Толстякова эрэл салайааччыта, Александр Окоемов Нам Мичээрин салайааччыта, Василий Сорокин Төҥүлү Туллукчаан ансаамбыл салайааччыта, Анатолий Ермолаев Сунтаар түһүлгэ ансаамбыл салайааччыта, Дмитрий Харлампьев Муома Тэлээрис ансаамбылын салайааччылара үөрэммиттэрэ. Ол иһин биһиги «Звездный курс» диэн ааттаабыттара. Дипломмутун улаан да куоракка бараммыт көмүскээбиппит. Дьэ билигин улуустааҕы үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин биир солбуллубат педагога, уһуйааччыта буола сылдьаҕыт. Бу туһунан эмиэ сырдатыан да? 2016 сыллаахха Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин дириэктэрэ Дмитрий Андреевич Илларионов ыҥыран ыҥырыытынан Чаҕыл бальнай үҥкүү студиятын аспыта. Ол чаҕыл оҕолорум арааһынай республикаҕа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ активнайдык кыттааччыбыт. Оҕолорбут үксүлэрэ мэтээллээх, дипломнаах кэлэн төрөппүттэрин даҕаны, миигин даҕаны үөрдээччилэр. Саамай улахан ситиһиилэрбит Москваҕа ыытыллар международнай күрэхтэһиилэргэ баран Игнатьев Коля, Ким Кира, Осипова Сайыына элбэх мэтээллээх уонна дипломнаах кэлитэлээбиттэрэ. Ол биһиги улахан ситиһиибит уонна үөрүүбүт буолар. Уаров Иван Прокопьевич дириэктэринэн кэлиэҕиттэн Дархан үҥкүү ансаамбылын тэрийбиппит. Бу бальнай үҥкүүттэн олох атын народнай үҥкүүнэн дьарыгырар оҕолор. Дархан ансаамбылга Танцует Якутияҕа баран лауреат первой степени буолан, саамай улахан путевкабытын ылбыппыт. Туймаада ыһыаҕыгар кыттар чиэскэ тиксибиппит. Онтон бары оҕолор наһаа үөрбүттэрэ. Ол сайын бараммыт ыһыахха кыттан кэлбиппит. Сыл аайы ол ыһыахтарын кэтэһэллэр. Быйыл ыһыахха эмиэ бараары сылдьабыт. 2016 сылга Үөрүү оҕо дьолун сайыннарар киин директора буолуохпуттан ыла бииргэ үлэлиибит. А так оттон Елена Петровна туһунан улууска билбэт киһи диэн аҕыйаа буолуо. Ол курдук оттон биһиэхэ улууспутугар киэҥник биллэр Дьиэрэҥкэй, Көлүкэчээн үҥкүү ансаамбылларын төрүттээччинэн буолар Елена Петровна. Үлэтигэр үрдээх эппиэтинэстээх, творческай сыһыаннаах киһинэн буолар. Кинини оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Занятиеларыгар уопсайынан хайдах эрэ маннык оҕолор кэлиннэр, үрдээҕин арылланнар ис сүрэхтэриттэн бу үҥкүү алыптаах эйгэтигэр киириннэр, ис сүрэхтэриттэн дьарыктаналлар. Эҥин араас конкурстарга бартыгар тэрийэн илдьэ сылдьар. Барда даҕаны кини хайаан даҕаны улахан ситиһиилээх кэлэр. Ситиһиитэ суох кэлбит күрэхтэһиитэ диэн практически суох киниэнэ. Бэйэтэ эмиэ манна авторскай проектаах, ол проегынан онтон республиканский конкурс ыытабыт сыл көтө-көтөбүт. Онтукабыт Чараҥ вальса диэн киһи быһыытынан эттэххинэ, кини үрдээх сэмэй, маннык ис-иһиттэн хайдах эрэ киһини бэйэтигэр тардар наһаа сырдык санаалаах киһи. Эдэр коллегаларыгар, уопсайынан наставник да быһыытынан, сүбэһит да быһыытынан сүрдээх элбэх көмөнү аҕалар. Эҥин араас ыытыллыбыт мероприятиеларга барытыгар олох инники күөҥҥэ сылдьар холбуллубат хореографынан буолар. Онон этэргэ дылы биһиги бэйэбит тэрилтэбит иһинэн ыытыллар мероприятиелартан хаҕалаан бу улууспутугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕа, Манчаары оонньуулара, Дьокуускай куоракка ыытыллар ити улахан Туймаада ыһыах, атын даҕаны улуустарга ыҥырыллан элбэх мероприятиеҕа эмиэ хореографынан, режиссерунан үлэлээн кэллэ. Бу оттон этэр кини улахан профессионал быһыытынан олох билигин хаамыы чыпчаалар сылдьан көрдөрөр. Мин бу Дархан үҥкүү ансаамбылыгар 2018 сыллаахха киирбитим. Онус кылааска үөрэнэ сылдьаммын. Бастаан киирэн барбыт хадыры ыгырахаппытым мин. Хата хамсаммат, туора табыллыбат диэн курдук. Онтон кэнникинэн эн эт-хаан үөрэнэн барыта бэйэтэ таххар буолбута. Үҥкүү бэйэтэ үөрэппиппит, тэрээһиннэргэ кыттааччыбыт, күрэхтэһиилэргэ кыттааччыбыт, кэнсиэрдээччибит дэриэбинэлэринэн баран. Хаамай да хаалбыт моменнарым диэн туох Радость юбилейыгар Чурапчы киирбэтин туруорбуппут. Наһаа үчүгэй буолбута. Сүүстэн тахха оҕолоох этэ. Уонна өссө биир хаамай өйдөөн хаалбыт түгэним диэн Туймаада ыһыаҕыгар баран үҥкүүлүү сылдьыбыппыт. Үҥкүүгэ киирбиппиттэн олох кэмсиммэппин. Елена Петровнаны кытта үлэлиирбититтэн биһиги наһаа үөрэбит. Уобарастаан көрдөххүнэ, нууччалыы эттэххэ маленький катерок көстүбэт, биллибэт гынан баран ынырык улахан баржалары саҕарытар күүстээх. Онно холуубут биһиги, например, кинини. Хореограф, хореограф атын атыттар. Ким эрэ үчүгэй организатор, педагог. Онтон хореографтар элиталара диэн постановщик. Кинилэр олох олус аҕыйахтар. Уоннаттан үҥкүүнү инникитин диэки саҕарытар дьоннор бу постановщиктар буолаллар. Туох баар үлэ түмүктээх буолар. Елена Петровна онно баччааҥҥа диэри кини үҥкүүлэрин туһунан кинигэ тахха илик. Сыанан бу үҥкүү кинигэтэ таххара наһаа уустук. Боростуой ахтыы кинигэтин курдук буолбат. Профессионаллар оҥорор туохтара. Ол иһин үҥкүү кинигэтэ кэнники кэмҥэ республика бэрт сэдэхтик таххар. Биирдиилээн киһи оҥорор үлэтэ. Иннигинэн элбэх үбү, харчыны эрэ-эрэ сэрэйиллэр. Улуус дьаһалтатын, республика даҕаны дьаһалтатын көмө буоларгытыгар диэн биһиги Чурапчы улууһун хореографтарын ааттарыттан Чурапчы улууһун да буолбатах республика хореографтар бары кэтэһэллэр бу кини үҥкүүтэ кинигэ таххарын. Тоҕо диэтэргэ кинигэ таҕыстаҕына биһиэхэ методическай пособие курдук буолар уонна бу кини үҥкүүлэрин биһиги бэйэбит ансаамбылбытыгар туруорар, үйэтитэр кыахтанабыт. Ону таһынан улахан дьону үҥкүүгэ уһуйарын хайдах саҕаламмытай? Улахан дьону үҥкүүгэ уһуйарым Мугудайтан аҕаламмыта. Мугудай бу саамай үҥкүү уруккаттан үҥкүү сайдыбыт сирэ буолар. Сэттэ сылларга Гаврил Егорович Скрябин Ньургуһун диэн ансаамбыл тэрийэн үлэлэппит эбит. Ол үлэлэппит выпускниктара билигин Мугудайга элбэхтэр. Ол выпускниктарыгар телефоннаан эһиги Ньургуһун ансаамбылга сылдьыбыт дуо? Эбиккит, үҥкүүлээбиккит, онон биһи манна ансаамбыл тэрийээри сылдьабыт, баһаалыста кэлиҥ диэбиппэр, мин соһуйуом иһин олох үҥкүүлээбэтэхтэрэ отучча сыл буолбут дьоннор тиийэн кэлбиттэрэ. Биһиги үөрүүлээх көтүүнэн Королева баалы диэн үҥкүү туруоран көрөөччүнү соһуппуппут. Онтон ол ансаамбылга Көлүкэчээн ансаамбыл 25 сылыгар анаан открытие толкуйдаабыппыт. Ол толкуйдаабыппытыгар светский бал диэн үҥкүүнэн саҕалаабыппыт. Ол үчүгэй баайыта ини. Дьоннор олох диэн сыана аһыллаатын кытта араас позаҕа тураллар этэ. Онтон оҕолорун аҕалан биһиэхэ корольга уонна королеваҕа Николай Николаевич биһиэхэ аҕалан туттарбыттара. Уонна оннук үҥкүүлээн баран тахсыбыппыт. Үчүгэй открытие буолбута. Онтон Чурапчы кэлэн баран Умсулҕан ансаамбыл тэрийбитим. Бары Елена Петровнаны тула үөрэн-көтөн, үчүгэй баатык дьарыктанан киирэн барбыппыт. Арааһынай таһымнаах республиканскай, региональнай, улуснай конкурстарга кыттан миэстэлэһэр этибит. Үксүгэр отто дипломант, лауреат үрдүк аатын кытта ылаһдьыыппыт. Ленскэй столбы бараммыт үҥкүүлээн, үөрэн-көтөн, сири-дойдуну көрөн кэлбиппит. Ансаамбылбытыгар таҥас тиктэрэрбитигэр Елена Петровна бэйэтэ төһүү күүс буолар этэ. Кини дизайннаан, кини барытын тэрийэн, тигэн ансаамбылбыт таҥаһын хабын ханнык баарар конкурстарга киһи кэтэр үчүгэй таҥастарын тикпитэ. Киэһэ өттүгэр улахан дьоннор онно баран аралдьыйан, дьарыктанан, бэйэбитин хайыннаран, оннук сылдьарбытын сөбүлээбиппит ахай уонна Елена Петровнаҕа улаханнык махтанабыт. Елена Петровна бу кэпсээҥҥэ кэнниттэн эһиги айылҕаттан олус дьоҕурдааххытын көрдүбүт, биллибит уонна сүгүрүйэбит. Онтон эһиги удьуоргутугар өссө маннык дьоҕурдаах дьон бааллар дуо? Биһиги удьуорбутугар талааннаах дьоннор элбэхтэр. Биһиги талаан, мин талааным холобур мин биһиги аҕабытыттан, Савин Петр Прокопьевичтан бэриллибит буолуон сөп. Кини олох маһы хаамтарбат уус этэ, туох баар дьиэтин малын иһин барытын бэйэтэ оҥорооччу. Ийэбит ийэбит буолла үрдээх эмиэ айылҕаттан ардырыылаах олох кэрэни кэрэхсиир киһи этэ. Кини оҥорбут туортара олох араас күрэхтэһиилэргэ кыттан олох миэстэлэһэллэр этэ. Үрдээх кыраһыабай гына оҥорооччу. Кини повар буоллаҕа ол иһин торт оҥорон дьарыктанар этэ. Ийэм өттүнэн эдьиийим Саввинова Людмила Егоровна флористиканан дьарыктанар, иистэнньэҥ бэрдэ. Ийэм убайын оҕолоро Дарамаев Володя көмүс ууһа, муус оҥоһуктарынан дьарыктанар, онтон балта Галина сахалыы таҥастаах куукулалары оҥорор маастарынан биллэр. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим Евдокия уонна балтым Агафья иистэнньэҥнэр, ону таһынан бырааһынньыктары киэргэтэр Сидекор диэн чааһынай тэрилтэлээхтэр. Кыра быраатым Бүөккэ көмүс маастарыгар үөрэммитэ, аҕатын батан мас ууһа. Чурапчыга бастакынан чааһынай мебельнэй сыаҕа аһан үлэлэппитэ. Быраатым Егор Саввин Сардаанов фабрикаҕа муоһунан кыһар маастарынан үлэлии сылдьан Россия үтүөлээх худуоһунньугун аатын ылбыта. Билигин муус оҥоһуктарынан дьарыктанар. Проня дьиэ тутааччы маастар. Быраатынаан Гошалыын Сунтаарга ыһыахтыыр сирдэрин оҥорон кэлбиттэрэ. Абаҕабыт өттүттэн аймахтарым айылҕаттан айдарыылаах Альбина, Григорий Дармаевтар международнай гильдиялаах норуот эмчиттэрэ, Красный Крест Милосердие орденнар кавалердара. Киһи үлэтигэр-хамнаһыгар саамай улахан тирэх күүс-көмө дьиэ кэргэнин, оҕолорун буолаллар. Эһиги Николай Никитичтыын хаһан ыал буолан алаһа дьиэ тэриммиккитий, хас оҕолооххутуй? Биһиги 1979 сыллаахха ыал буолбуппут, түөрт оҕолоохпут, сэттэ иһиэннээхпит. Кэргэним эмиэ сүрдээх творческай киһи, талба талаан барыта киниэхэ баар. Ол курдук кини сыанаттан түспэт ырыаһыт. Араас сыаҥкалары толкуйдуу-толкуйдуу толорор артыыс. Мин үлэбин кини сүрдээҕин өйүүрэ. Биэһэн сааспытыгар анаан Чурапчы айыллаан сынньалаҥ киинигэр Дууһа миэйэр абылаҥа диэн айар биэчэрбитин ыыппыппыт. Онно испиискэ маһа баппат гына элбэх киһи кэлбит этэ. Үрдээх үчүгэй концерт буолбута. Көлүкэчээн ансаамбылым, музыкальнай оскуолам, дьиэрэкэйим выпускниктара кэлэн эҕэрдэлээн, бэйэлэрин мастерстволарын көрдөрөн көрөөччүлэри үөрдүбүттэрэ. Улыбка детсадка 5 сыл үлэлээбитим, кинилэр эмиэ эҕэрдэ номердары биэрбиттэрэ. Ханнык да идэҕэ дьоҕуру аан бастаан учуутал арыйар диэн этии эн айымньылаахтык үлэлиир үтүө холобургар көстөр. Ол курдук ыччаты үҥкүүнү таптыырга, ураты үлүһүйүүгэ тириэртин. Айдын, туттун, киэҥ дуолга көччөх гына көтүттүн. Элбэх ыччат оҕо эһиги биэрбит сатабылгытынан бэйэлэрин суолларын булуннулар. Дьэ бу оҕолор туһунан кэпсээр. Мин суолбун тэлэн үҥкүүнү идэ оҥостубут үөрэнээччилэрим республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьаллар. Көлүкэчээн оҕо үҥкүү Россия образцовай ансаамбылыгар үҥкүүлээбит оҕолорбуттан үҥкүүнү идэ оҥостубуттара Станислав Катаков. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар «Сандал» үҥкүү ансаамбылын тэрийэн, саха үҥкүүтүн үрдүк таһымҥа таһаарбыта. Республикаҕа саамай бастыҥ үҥкүү туруорааччытынан буолбута. Туймаада ыһыаҕын, Дети Азии уонна да элбэх республикаҕа ыытыллар дьаһаллар солбуллубат режиссердара этэ. Кини чаҕылхай үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин аата иҥэриллибитэ. Мария Капрынова, Попова Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин Кустук уһуйааныгар Үрүйэчээн улахан дьоҥҥо Туналы үҥкүү ансаамбыллардаах. Марианна Петрова, Федорова Сыырдаах орто оскуолатын Дьүкээбил үҥкүү ансаамбылын салайааччыта. Владислав Попов, Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын артыыһа. Элбэх спектаклларга кылаабынай оруоллары толорон, көрөөччү биһирэбилин ылар үҥкүүһүт. Халлааҥҥа көтө сылдьан үҥкүүлүүрүнэн биллибит театр солиһа. Үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, Саха сирин үтүөлээх артыыһын аатын ылары ситиспитэ. Илья Артемьев Көлүкэчээн оҕо народнай ансаамбылыгар балетмейстерынан үлэлээбитэ. Чурапчытааҕы оҕо музыкальнай оскуолатыгар үөрэппит оҕолорбуттан үҥкүү уһуйааччыларынаан үлэлии сылдьаллар. Вероника Слепцова, Васильева, Дьокуускайдааҕы оҕо подростковай киинин иһинэн үлэлиир Күн мичээр үҥкүү ансаамбылын салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Арина Васильева, Дьокуускайдааҕы оҕо подростковай киинин иһинэн үлэлиир Ил Дэгэй ансаамбыл салайааччыта. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Эдуард Жирков, Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан Үҥкүү театрын артыыһа, Ньургуйаана Седалищева, Чурапчытааҕы Улуупка уһуйаан Күн бытархайдара ансаамбыл салайааччыта, Галина Дьячковская, Макарова, Дьокуускай куораттааҕы Чэчир культура дьиэтин иһинэн үлэлиир Экспресс уонна Надежда үҥкүү ансаамбылларын салайааччыта. Татьяна Хампадоева, Чурапчытааҕы Дьиэрэҥкэй оҕо үҥкүү ансаамбылын салайааччыта, Туйаара Жиркова үҥкүү салаатын бүтэрэн баран Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрыгар артыыһынан үлэлээбитэ. Билигин СВФУ филологическай факультетын студентката. Дархан ансаамбылтан кынат үүннэрбит выпускнигым Алексей Павлов Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын үҥкүү салаатын иккис курсун студена. Бу биэрии аатын курдук үөрэнээччилэрбэр саҕах сахпыппыттан киэн туттабын. Күндү Елена Петровна, ымыы гына сылдьыбыт ыра санааҕыт туолуохтун, үлэлээбит сыраҕат кинигэҕэ тиһиллэн, олоххо киирэн, республикабыт хореографтарыгар сүҥкэн сүбэһиттэрэ буоллун. Бүгүҥҥү саҕах сахпыт салайааччыларбыт бастакы биэриибитигэр ыҥырыыны ылынан, кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Баҕарабыт эдэрдии эрчимҥит хаһан да сүппэтин, айар аартыккыт куруук аһаҕас буоллун, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, оҕолорун сиэннэрин үөрүүгүн үксэтэ, саргыгын салайса турдуннар. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.